Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Sorry kalau suara aku emang kayak dengung gitu ya, karena aku memang lagi flu ya. Jadi sekarang aku bakalan review ini slime aku. Tangan aku sampai kena pewarna gini. Ini contoh. Oke, nih ya slime-nya. Fokus dong. Nih ya. Langsung aja kita buka. Ini aku pakai tumbler. Oke, udah mau aku buka. Itu aku udah taruh contoh hiasannya. Nih, ini contoh hiasannya. Oh, iya, kamera kurang kelihatan ya. Nah, dia fokusnya ke benda itu. Sorry. Tuh. Nih ya. Oh, iya. Setidaknya kalian udah lihat tuh. Oke, aku langsung taruh. Tek. Tunggu ya. Ini dia. Ini sedikit sticky, jadi aku putusin. Bakalan tambahin. Sorry berantakan tuh. Nih, biure relaxing aromatik ya. Suka dikasih sedikit aja. Segitu aja ya. Ya, sorry aku batuk. Ratakan. Ya. Oke, kalau kalian misalnya mau cari tahu ya apa IG aku ya, itu bisa dilihat di description box. Oke. Ya, sorry karena ada suara itu. Ini apa, aku pengen taruh di satu tempat karena aku nggak fokus kalau megang-megang. Sabar ya. Oke guys, ini dulu mainnya. Kita harus pakai waifu sama Kalian. Ini tempat agak masukkan daun. Tempat aku ini biasanya kalau main. Oke guys, aku rasa video ini udah cukup ya. Apa kalian mau lebih lama lagi? Ya, aku bakal ngajak kalian main di rumah aku. Ini slime susah amat putus. Apa? Kita putus? Kamu gila apa? Yap, ini pemandangannya. Pemandangan mainin slime. Tuh blur kan di belakangnya. Fokusnya ke slime kita. Aku aja kali. Aduh. Ya. Kalau kalian misalnya mau bikin slime tapi itu maunya banyak banget, nggak mau cuman kayak segini, itu pakai foamnya lebih banyak kayak aku. Ini aku pakai setengah botol, masih ada lagi di tumbler satunya. Kita masukin dulu ke tumbler. Aku bakal ngajak main ke dalam kamar aku. Uhuy. Cihuy oi. Bukan ini. Biar wangi, aku kasihin pewangi putri 1 sendok makan. Ya, 1 sendok makan. 1 sendok makan ini